Mani 2022 ning, February shata 12 ya gaw, anhte Myen mung, mung hpawm Myen mungdan a 75 lang na ai mung hpawm nhtoi, Pyidaungsu ne re ai. Nanhte yawng na chye na sai, hte maren dai gaw, dai Pyidaungsu ne galaw ga nga nna, dat kasa ni, daram sha hpe lata shaga la nna, Naypyidaw kaw galaw ai lam na lu ai. Gara hku galaw ai, gade ram kaning re ai nga dai gaw, anhte hkrak n na lu ai, hpa shiga mahkra pat taw da ai ya. Dai zawn zawn re ai majaw, dai zawn zawn re ai majaw, anhte chye ai hte maren nga jang gaw, daw lahkawng re, langai mi gaw, 75 lang na mumhpawng, Pyidaungsu ne hpe galaw ai, Bushu, Tabin, wora, Tapkawn Daju wa hpe salam ai, hkungga jaw, hparit galaw ai dai lawm na. Dai hta, daw lahkawng ngu na gaw, ya, Myen mungdan ting gap hkat nga ai. Ya, n lawm ai, n nga ai, yawng lawm ai. Dai zawn re gaw, gap hkat jahkring nna, simsa lam bawng ban ga nga ai daw rawng ai. Hpa baw bawng lu kun, gade ram re kun, anhte chye made nga jang gaw, n sa jawng ai law ai. Rai timung, hpa re hpe atsawm ma n chye lu ai. Shawoi na, anhte chye Pyidaungsu ne, mumhpawm nhtoi hte gaw grai shai mat ai. Shawoi gaw grai pyaw ai hte, mumhpawm masat hpe galaw ai, ka manawt dai poi ni amyu myu hte rai na galaw ai re. Ya gaw, manu mana hkrit maja ai, drone hte sa shapyen gap bun na kun, na bawm sa kapaw na kun nga, kaja bawm gaw bai sa kapaw e. Dai zawn re lam ni nga ai, Pyidaungsu ne 75 lang na gaw laklai hku byin sai. Ya ndai lam hte seng na, anhte munghpawm Myen mungdan gara hku na byin pru wa ai, ngu ai hpe, kadun ai hku, nanhte hpe lami tsun dan na, nanhte n chye n rai, chye ngang lu hta hpa ra hku na, nanhte hpe bai shadum ai hku mung rai u ga. Ya, moi kaw na anhte Myen mungdan ngu ai, Burmese Kingdom ngu ai nga ai re hpe laika nta de hti lu ai. Rai timung, lamu ga sumla mye pung map hte hkrak rai na soi tawn da hpa re ni hpe gaw, lai sai wora 10 ning jan a htaw shawng de htawk sagawn ai shaloi, Hpunau Roman Catholic ni a Sasana magazine, 1750 ning hta ka da ai dai hta, Burmese Kingdom ngu ai lamu ga sumla mye pung lawm pru wa. Dai gaw, ya na zawn na htum, ntsa dit ni na masen ai hku n re, dup dup re. Htaw, yu shaloi gaw, Meza tawng hte kaw wa htum ai hku nga lahta du de. Lu daw de, a jang gaw le, Tanintharyi tai pyi gaw, nau n lawm ai daw mi sha, dai na lagaw ai n tu, Bawma n tu re, sumla nga ai. Dan na, British a asuya ni Myen mungdan hpe gasat la ai na, zim la ai shaloi gaw, dai sha re hku rai nga. Dai kaw she hpang ai angwi angwi rai na, British a asuya ni hku na, jat madu la mat wa ai, anhte bum nga masha ni a buga ni hpe, shanhte jat madu gasat la mat wa ai. Dan na, ya na, lamu ga sumla hte bung ai hku na byin sai. Dai hpe British Burma ngu ai re. Dai British Burma kata kata kaw e, mye na tsun ai, moi na Myen hkawhkam ni up ai mungdan. Dai hpe gaw, Burma proper nga nna tsun tawn ai. Myen mungdan dai hpe, Burma proper. Bai jat la ai, anhte a Wunpawng sha ni a buga nhtawm zawn re sam ni a na hkang ni a dan ni hpe bai jat la ai, dai ni hpe gaw Frontier Administration ngu ai, ga jarik dek nga ai, uphkang shara, dai necha ukchuk ye hta, dai hta bang tawn da hku rai nga. Dai na, dai lahkawng hpe n bung ai hku hku nna divide and rule policy hte shanhte up hkang taw nga ai. Na, tara upade n bung ai, ga shadawn ngai tsun ga nga jang, nang Burma proper, ndai Myen mung ka-ang daw moi na, Myen hkawhkam wa up ai, dai rau de gaw, nhkyi, gun yang, lama 6 hta jan jang, tara n shang sai, nang upade hte n htan shai sai, rim kau lu ai, lama 6 jan ai. Rai timung, anhte bum nga masha ni, grau na anhte Wunpawng sha ni gaw, Jinghpaw ni a htunghking gaw, n hpye n ga hte n htu n ga re. Dai hpe atsawm ai shanhte masat masa galaw ya nna, Mandalay du tim nang, n hpye n ga, hpye lu ai, gun lu ai, kadai mung nang hpe n rim lu ai, a majaw nga yang e, nang gaw up hkang ai tara kaga kaw rai taw nga. Nang Burma proper hte ndai Frontier Administration Pro, dai ni n bung hkat ai lam hpe mu lu ai. Dai hpang shanglawt la lam hpe kadun ai hku tsun ga nga jang e, mungkan majan lahkawng ngu na ngun mat wa ai hpang gaw, British a colony, grai kaba ai British a colony ni shanglawt la shajang ma ai, shanglawt la na ahkang jaw ai. 407 ning gaw India law, Pakistan law, Malaysia law, shanglawt lu masai. Dai hte maren, nang Myen mung e shanglawt gasat bu nga ai, BIA, Burma Independent Army, Aung San wa ni woi awn ai ten hte, dai salang ni mung, ai, Myen mung shanglawt ma sa hpyi ga nga na, England de ten mat wa. Ra gaw sa hpyi reng, hpawt de, hpawt de sa met nga na, dai shaloi na, hpring-mang daju gaw, Attlee, Attlee ngu wa re. Dai wa gaw, hpawt de sa met nga he. Hpang jahpawt, shi a rung gawk dawdap kaba kaw du reng. Kai, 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 jaw na de, nanhte a ndai, nanhte mungdan ndai, ndai map ndai hpe yu mu, ndai lamu ga sumla ndai hpe yu mu, ngu na jaw dat. Kahpyan yung e, myit e ngai tsun ai, dum dum san ai. Moi na Burma proper sha lawm ai. Mi na Burmese Kingdom ngu dai, dai hta rai taw. Loi gaw, Aung San ni gaw, dai n re, dai n re, anhte ra ai gaw, British Burma, ya na, ya na, ya na, sumla, ndai hte re law. Tatan e British Burma nga jang gaw, kanan hte karang gaw, bum nga masha ni a dat kasa kadai rai na, kadai da, tam, kadai nlau. Shaloi gaw, Aung San wa ni kalang ta men htang na she, Myitkyina ka hkan e hpa lachyum mi pru a, n pru a, n chye, manau wa woi manau, Aung San wa gaw hka hku bunghkaw hte, bu hkra hte rai, na tai pung hte rai, manau poi galaw ai lam hpe chye lu ai. Hpa baw manau re n chye. Dai hkra na yawng hpe hkan woi saw san di na na, le jahtum ai gaw, Sammung dingda daw, Panglung ngu ai shara kaw, Panglung ga sadi shanhte lamat chyawm htu ma ai. Dai Panglung ga sadi htu ai gaw, baw sang myu kaba manga hta re, Myen, Hkang, Jinghpaw, Kaya, Sam manga hta re. Dai majaw, dai manga hpe mahta nna she, Myen mungdan ngu gaw shagan kaba, bai na ndai amyu baw sang manga ngu gaw, ndai shagan kaji manga, na, nga hpyi dawng su, nga na, Panglung ga sadi woi galaw ma ai. Dai Panglung ga sadi a ahkyak dik ai, shi a marung nra de mung ai gaw hpa baw dang yang, hpa baw policy da, hpa baw lam yan dang ai. Shan dajat, Bama dajat ngu ai re. Yawng maren marap, rap rap ra ra ngu ai hku na, shanhte chyawm hpaw hpang da ai lam hpe, ga sadi chyawm galaw lam hpe anhte mu lu ai. Dan dai shani kaw nna gaw, Pyidaungsu Myanmar Naingan daw, mung hpawm Myen mungdan ngu ai byin pru wa sai. Panglung ga sadi kaw hpang daw de, dai ga sadi hte maren sa wa ai lam n nga ai, galai jashai kau mat wa ai ni bai nga mat wa ai. U Nu woi awn ai Hpasa Pala asuya gaw democracy hku na woi up hkang ai 14 ning nga na ai. Dai 1962 ning hta, dai ten na dap kawn daju rai nga ai Bu Ne Win wa, March ta 2 ya shani ana ting ai. Dai shaloi anhte gaw jawng ma naw re ai. Dai kaw she, hpa baw wora lera nga she, mi observer hku sha sa shang lawm ai hpunau pyi ni hpe mung shagan langai jaw. Loi jang gaw shagan kru rai wa le, shagan langai jaw na, Shanhte Myen ni gaw shagan kaba, kaga manga, Myanmar amyu baw sang ni hta e, Kayin bai bang dat, rai na, shagan manga bai woi galaw ai. Ngai ngai, gade nna jang gaw, anhte dum ladum ai mai he, hpa, yawng maren rap rap ra ra rai ga, nga hte, တိုင်းဒေသကြီး, ginwang kaba, Mandalay တိုင်း, Yangon တိုင်း, Ayawdi တိုင်း nga tsun zawn de, sanit nga ai da. Dai majaw, mungdaw mung sanit rai u ga, nga he. Mungdaw hpyi pyi n hpyi, pyaw pyaw he a katsin nga na, gwi up up ai zawn e, up taw nga ai. Yahkai ni, kai kai nanhte mung bai, mungdaw la mu, nga na he Yahkai mungdaw nga ai galaw dat ya. Bai, grau mani hpa gaw, Mun ni, grai mani ma shanhte, hpa baw na hte, Mun mungdan nga wa mi, waw, nhti nhtang re na, kamai kamaw re hku soi ya na, ndai nanhte mungdan nga na, jaw. Na he, တိုင်းဒေသကြီး sanit re, bai na mungdaw mung sanit re, တိုင်းဒေသကြီး sanit gaw Myen ni a hpe malai tai ai, nga na he, shagan 14 hte bai woi galaw kau sai. Dai hpang he, ya, 1958 ning hta e, jawng ma ni woi awn nna, kalang mi bai gumlang rawt mungkan e, mungdan ting re. Shaloi, General Ne Win wa asuya, Masala asuya, dai kaw hkrat mat ai, sum mat sai, nga sai. Shaloi he, dai na dap kawn daju, Buchuk Saw Maung wa, ana bai zing la sai. Ngai atum hpya re, 1958 ning September shata 18 ya shani re. Dai zawn zawn na, ana bai ting la na gaw, mau nan de dawng hkawn bai rai taw sai law. Hpunau sam ni dawng hkawn wa le. Dai gaw sam ni gaw, wo ka-ang kaw e, shata shagawng e, kaba law ai, ning rai kap re. Dai shata shagawng a malai hte, shagan kaba langai kap nna, dai ya dai ni du hkra rai taw nga. Kaning re ai lachyum re n chye, wora sam dawng hkawn gaw, Buddha dawng hkawn rai nga, nsam ni mahkra, dai shata shagawng hta n lawm ai. Buddha dawng hkawn kaw she, shagan langai kap, ndai mungdan gaw, Buddha naingan re, ndai langai hta rai ga, amyu hpan mali manga n nga ai, hpan ni sanit mung n nga ai, nga hku lachyum rai kun n chye. Rai tim ya, dai, dai ni dai hku rai taw nga ai. De a mahtai gaw, the end result gaw, hpa baw rai ta nga yang e, dai ni du hkra, myit hkrum mangrum rai ra ga ai nga nna, grai woi hkrum ai zawn zawn gaw nga nna, ya dai ni du hkra, myit mang n hkrum ai, gade ram n hkrum ai ngu gaw, ya hkyak hkyak byin taw nga, nanhte yawng chye chyalu re. Dai gaw, hpa majaw rai ta nga jang e, top down policy, တမိန့်တသံစနစ် 2001 kaw na, aming jahkrat ai. Dai hpe e, yawng myit hkrum ra, yawng maren mara re nga nna, tsun gaw tsun ai, n-gup hte tsun ai. Dai hpe baw nu hte gaw chye ai. Rai timung, myit masin hta n lawm ai. Dai majaw, dai ni du hkra, shi a mahtai gaw hpa baw rai ta nga jang e, dai ni du hkra, myit hkrum mangrum lam n lu nga ai ngu hpe ngu lu ai.